Бинонты ансамбльты рӕсугъддзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ иу кӕнынц фӕлтӕртӕ. Сабитӕ ӕмӕ ныййарджыты ӕнгомдӕр кӕнынц. Мӕ сабибонты куы рхъуыды кӕн, уӕд мӕ цӕстыл ауайы сценӕ, архайынц дзы мӕ ныййарджытӕ, хихъӕппӕрисӕй арӕзт къорд «Костер», йӕ разамонӕг у нӕ фыд. И ночью тихонько дверь откроет она тебе. Поверь, что никто другой. Нӕ ныййарӕг мад йӕ гыццыл ма уыдис аивады. Алагиры райгуырдис, схъомыл ис ӕмӕ Алагиры культурӕйы галуаны цыдис. Кафджытӕм. Кафджытӕм цыдис. Аслан, ныртӕккӕ ахуыр кӕныс аивӕдты колледжы, нӕ? О, мӕ бинонты руаджы ма гыццыл ма кастӕн, кастӕн, куыд зарыдысты. Позови меня, позови меня, хоть когда-нибудь позови. Мӕ мад, мӕ мады ӕфсымӕр, мӕ мады хо заргӕ кӕнынц, ӕз дӕр заргӕ. Рацыд быдырмӕ иунӕгӕй Катюша, Рацыд донмӕ айнӕджы сӕрмӕ.